Hayırlı kez kadir dostlar, hedin barıqdıla vaqt qolasağında siratдағы mauqtırgız, ağışlı isterliklerge bay seyahatga saqırabadı. Vaqt qolasağı, ol xatireler baqsağı, ruhiyatibid haqsağı, icraat siri, bəxit tamgağı, arzaqlı şəxətlər yazmışı, turmuş qısağı. Bizden ayrılmağız, bizimle birge qalığız. Шәк канал. Урай менән бергә булайык. Курай, мин һине яратам. Курай инде. Иң шәп йырҙар Курай каналында. Ләззәтләнеп, рәхәтләнеп, Курай Йыр-Моң каналын карагыз, дуслар. Күс, рух, Курай. Курай 100% башҡортса. Курай ТВ һеҙҙең өсөн, дуҫтар. Kadir dostlar, bugün vaqt qolasağında Kuray kanalı hem onun юбилейі қанда бик дәрәҗә шәхестәр сакырылган. Кемдер улар? Рита Ришатқызы. Хәерле сәгатьтә һәм Курай каналы ул киң яклы, киң тармаклы шуга безнең бәйләнештәр тамашачылар менән төрле өлкәле эшләүче тамашачылар менән бик күп күреп торабыз. Безнең эргәбездә менә Ямагат эшмәкәре дип әйтәм, эшкуар Гөлсәсәк Алибаева, йырсы, популяр йырсы Дамир Таипов, блогер дип әйтәм, шагыйрә, безнең коллега, журналист Светлана Насырова, һәм шулай ук минең коллегам, шулай ук блогер Сәсән Захир Котлысурин. Хәерле сәгатьтә һеҙгә рәхмәт. Һәм Рита Мөтбаева, Курай каналының телеканалының етәксеһе, продюсер һәм дәрәҗәле шәхес. Рита, бына ошо Курай каналы. Уның бүгенге көндә безнең мәдәниәттә, сәнгатьтә булган урыны нимәлә күрә, менә үзең шәхси итәкче буларак. Инстаграмда шул тиклем зур эшкә егелдең, һин менә ошо Курайды итәкләп, музыкаль каналлап карагаң. Нимә монда аптырырга мөмкин монда? Көне төнлә клиптар, йырдар. Беренчедән әйтеп үткәм килә, Курай каналы вакытында сәяси яктан дөрес уйланып аскан уны Муртаза Гобайдулла Рахимов. Бердән-бер башкорт музыкаль каналы, менә кушымта булып БСТ каналына аскандар 10 ел элек һәм безнең итәкчебез Рамис Дәүләтбаев. Ул вакытта улар менә бергәләшеп аскандар, уйланып, ул нык сәяси яктан дөрес эшләнгән. Без ошо 10 ел эчендә мин уйлайм 24 сәгать буена тәүлек әйләнәһенә башкорт телендә Йыр-Моңды гына әйткереп калган. Без телдә үстерәбез, ниндидер кимәлдә халыкның зауыгын үстерәбез, үзебезнең гореф-гадәттәр менән, йырдар менән, тарихы менән таныштырабыз. Һәм бүгенге көндә ниндидер кимәлдә һәрбер тамашасы кайда гына ултырмаһын, ул туындырала ултырһынмы, әбиялилдә ултырһынмы, әгәр дә Курай каналын карай икән, ул контент дип атала бит, тамашасы күрә, төсмөрләй ала, шундагы Курайга карап мәдәни өлкәләге һава торышын туя ала дип әйтә алам. Һава торышы төрлесе булып китә, шулай бит. Матур халык йырдарында бирергә мөмкин. Улар көйләһендәр өчен безнең каналда, без улар менән бер юлсыкта булырга тиешбездер дип әйтә алам. Ну зур уңышыбыз, мин кызганычка каршы гел әйтәм инде, Курай каналының шәхси үзенең әле тапшырулар сыгыра торган фабрика һәм тапшырулар эшләй торган мөмкинлекләре юк. Буны әле киләсәктә ул буласак дип уйлыйм, без шуның өстендә йөрибез. Иң зур байлыгы, иң зур еңүбез дип әйтәм, иң зур, мин әле уңайһыз да уны әйтү, иң зур уңышыбыз тик башкорт телендә генә Йыр-Моңды биреп, үзебезнең эфир сәгатьләрен һаклап калу һәм халыкка иткерү дип әйтә алам. Сәяси яктан караганда төрле вакыттар, төрле мәлдәр булды унда. Үзегез беләһегез. Шуңа күрә шуны хаклау, ниндидер кимәлдә шул нидәргә тугрыга, ул безнең зур эш, зур казаныш әлегә. Захир Котлысурин музыкала күпте белгән, аңлаган һәм гомумән башкорт шоу бизнесында беренче рамлатында торган кеше, шәхес, бына ошо Курайның асылуы. Инде үмиттәр барганда һәм акланып киләме, ул юкмы, Захир? Караймы, Курайда да һорайм. Әлбәттә карайм. Шуны өчен торам әле, ысын карайм. Кайсакта бер яңалык ишетеп калһам, барып етекләп утырып карайм, сифатын карайм, бәл клипте дөрес төшергәннәр. Монда хал нигенә кул һелтәп кенә теге номер узын өчен генә исәпкә бар хангай кына эшләнгән барлар күренә. Шуан нәмәкәй миңа каваныслы. Гомумән Татарстан Республиканың артистлары безнең милли контентка эләгер өчен башкорт сайры. Менә буны шулай безнең бик дөрес адым дип уйлыйм. Курай, Курай, һеҙҙең өсөн йырлай! Йырлы кәрә, Курай тажында. Курай моңга бай. Курай йөрәктәрҙе яулай.
Haydi bir yarışı. Üfe! Қорай каналы келіп сыққас, бұл милли шоу-бизнесті башқар шоу-бизнесін өткеру үшін бір адым болды. Сөңки, қадіргі вақыт қадір мақсус канал болғас, музыкал канал болғас, ешттер, артисттер, ижатшылар өздерінің мына клип яхетінен, клип түшіру яхетінен әр бірі продукт бұлдыра башланды. Мына шолық еті медиа хамақ мына біздің клип түшірген егіттер келіп шықты. Шаддамир Әділбаев, Фәнзил Әділбаев. Мына ысынапта бұл мұхит тудырды. Демек, мына бар бітін иқтисадта спрос и предложение. Демек, бүгін күнде біздің 24 сағат бойы башқұрт күйін ойнатқан канал болғас, демек, башқұрт ердарын, башқұрт күйлерін жаңы сифатта яздырып, жаңы клиптер төшіріп, қайдалы көрәттір мүмкіншілігі бар. Мына бұл локомотив көк, кәнеше дұрхуз типтегі әйтмәгеді. Ысынапта локомотив көк, мына ұшы тармақты алға үйрей башланы. Қорай каналы пиар акциялар ішлерге тейіштейм, сифатлы концерттар ішлерге тейіштейм. Шынан сифатлы, һәм шул сифатлы концерттарды көрәтә білерге тейіш. Мына біз әйтә бітін, бір телевидениялар яза білмейдер. Яшілік түшілді әйтәң. Ғұммен... Ең сифатлы концерт сенің үсті не болғына, мәселен? Несек деп әйтәм. Кімдің мисалында? Мәселен, көрсетмеген сифатлы Филипп Киркоров, Эльвин Грей, кімдің? Сифатлы үлгілі концерт. Мұна телевизиончиктардың бір нейде бар бетінде. Ғұммен концерттің энергетикасын телевизиядан тойырға керек. Мұна шул заманда, шул вақытта ысынапта ылыға кеші. Мұна мен біздің концерттардың көбірек сөңке біз телевиденияға яздырабыз деп плюс вариантта ерлайбыз. Һәм ысынапта артистің ысын көңілін энергетикен беріп тойы болмай. Шуға біз тірі концертта көрәттерге тейішбіз. Tuhan yang maha, Tuhan yang maha.
13-нче елларда Курай каналында котлаулар программаһы алып барырга туры килде. Соңынан инде Йондызлы сәгать дигән проектта ресторандарда йырсылар менән төшереп, уларның тормыштары, иҗаттары турында һөйләшеп, зур гына 1 сәгатьлек программа исендә бит уларның берничә концерт номерларын куеп күрһәтәйник инде. Әлбәттә, Курай каналы безнең милли мәдәниятебезне, бары тик үзебезнең генә рухи мирасыбызны, милли мирасыбызны күрһәтә торган урын буларак башланды ла, бер осур шул коленан сыгып китте бит инде. Һәм Аллага шөкер, үзгәрешләрдән һуң, көрәшләрдән һуң ул кабаттан үзенең кимәленә кайтты һәм бүгенге көндә сагыштырмаса яхшырак эшләй дип әйтә алам инде. Бүгенге көндә мин уның эфирда эшләү мөмкинлеге түгел, уның бәйләнештә сайтындагы төркемен генә алып бардым инде. Төркемдәге контент менән эфирдагы халык тамашасы ул икеһе ике төрле. Интернет платформаһы ул нык алга китеп бара. Хәтта телевидениелә күрәтеп тә өлгермәйм тизерде клиптан. Уны интернет селтәргә алган, контактка, Фейсбукка, Инстаграмга ул халыкка тизрәк барып итә. Свет ул хәтта нык зур эш эшләне үзен бик баһалап итмәй, моны без уны баһалайбыз. Ул әйтә инде телевизор тамашасы икенчесе нидәге контакт сел төркемендәге Курай төркеменең нидәр икенчесе дип ул дөрес түгел Света. Ул матур алып бара белде һәм ул безгә бик күп төркем нидәр иде. Менә матур итеп ул ике ниде бәйләнеште булдырган кеше ул алып бара эшләй ул шул хәттән. Ул бер үк кеше ул, Рита апай, бәлки дөрес итеп аңлата алмаганмындыр. Бер үк кеше, әмма уның интернетта безнең интернетта улар активныйрактар һәм хүз азатлыгы шул тиклем көчле интернетта. Улар экранга сыгып бер касанда ла интернетта әйткән һүзне әйтмәйләр. Интернетта әйткән хәбәрдәренә улар хәтта җавап та бирмәйләр дип әйтергә мөмкин. Сыкты, фикерен язды һәм ул тамашасы ул хаклы. Бер яктан бына шул тамашасының фикердәрен ишетү өчен интернеттагы бәйләнеш бик әйбәт, бик файдалы. Чөнки ул сифатты үстерү өчен кулланырга кирәк инде уларның фикерләрен. Шуның белән Курай каналы турында Янис әйткәч шуны әйтеп үткәм килә инде. Менә бүген Курай каналын һез һорагыз, төрле буоттарга, периодтарга бүленгән дип. Ул индедер кимәлдә БСТга кушымта булып асылган фондовый тапшыруларны бирү. Бүгенге заман талабы Курайның үзенең йөзе булган тапшырулар кирәк. Менә без имеш-мемеш астык, фикердәш, Курайданы, безнең күп улында нидер. Шуңа күрә ул әле алга ул китеп кенә бара. Без әле төсмерләп, менә мәсәлән ТНТ, СТС каналы яшьләрдәге булха, мәсәлән РТРда унда интеллигентлар утырха, 24 сәгатьлек информацион блоктай сәясмәндәр утырха. Безгә үзебезнең менә нидә күз аллау өчен без нык күп эзләнәбез. Менә мин үзем мәсәлән гел үземдекеләргә әйткәнем бар, бәлки Светлана әйткәнебез бардыр. Иртәнге 7 менән 10 арасында менә һездә утыра, эшкә китүсе, эшкә әзерләнүсе, 9-га 8-гә тиклем фоносын бухала куйһалар да, шундай тамашасы улар дәртләнеп сыгырга тиеш. Шундай йырдар рухланып сыгып китергә тиештәр. Ундан төшкә тиклем инәйдәр, өйдә утыручы пенсионерлар, нидер катындар, өйдә утырган балалар, кискеһен яшьтәр блогы булыр. Ул гаилә каналы ул. Гаилә каналы бүген модага инеп китте. Һәрбер гаилә каналы дип әйтә. Мин әйтеп үтерим, ул гомумән халык каналы булырга тиеш. Шуңа күрә без эзләнәбез. Һәм мин киләсәктә уйлайм, чөнки бүген менә безнең җитәкчебез Ради Фарит ул Хабиров телдә үстерә икән. Иң беренче без Курай каналларда үстергә тиеш бул. Ул иң беренче телдә үстерү һәттән, мәдәниятта үстерү һәттән уның бурысы аңлап битмәгән кешегә барып биткән йогынтыгы сәяси эше зур. Шуңа күрә мин ышанам җитәкчеләргә. Без әле менә эшләр алып барабыз. Киләһе ел безнең яңы форматта үдебез сыгарган тапшыруларман Курай каналы яңыса эшләү дип. Чөнки хәзер тамашасын алда булмай, фондта яткан әллә касанга йөрдө биреп, менә ул тамашасы бүген бөтенмен интернеттан ала. Ул шул клипты мин куймагам да, ул бар сукынып бар карап ала. Без һәрбер тамашасының һәр нәенә карап, яшенә, дәрәҗәһенә тип карап бүлергә. Безнең аудитория үзенең генә аудиториясы бар. Уның матур гына, йылы гына аудиториясы бар. Алар сәнгатьте баһалай белгән, моңдың, аһәңдең ниндәйдер нен туйган кешеләр бар. Менә сак кына бераз тыз-пыз йыр куйһаң, менә исемен генә әйтәм һезгә. Мине килеп әрләп китәләр шунда ук. Шунда ук шылтырата Марат агай Кол Шарипов. Я икенче берәйне шул йырсыны башка йырсы белмәйгезме кызлар дип менә тамашасы шундай тамашасы ул. Улар мәндәдер талапсан һәм югары мәдәниятле һәм рухтың нәен беләләр алар менә. Ниндәрек моңдың аһәң. Кайда Рамазан Янбәковты куйһаң бер йырын, көне өч тапкыр әйләндерһәң дә бары рәхәтләнеп тыңлайды. Язып куя. Ой, бүген көне Рамазанды тыңларым дип. Бәлки ул 2 тапкыр гына алар көне буе дип һөйләй алар. Менә шундай тамашасы улар икенче аудитория ул дип әйтермен мин. Улар ихлас һәм нисектер теге
эскерһеҙ, сәйәси ниҙә уйнамаған, шундай ниҙәр йыр-моң ҡарап, хисләнеп. Үҙебеҙҙең генә мөхит инде, үҙебеҙҙең йылы гына, Шундай ни. милли генә мөхит. Үҙебеҙҙең йыр-моңдарҙың милли генә, елли генә мөхитебеҙ. Сөнки үҙебеҙҙең халыҡтың рухи байлығын, рухи мирасын тоя белгән, йөрәге менән юғары кимәлдә тоя белгән халыҡ тамашасы. Bu yetkərib mini iritkan, Maldarında yendi ilirtkan. Tuğan telem zatlı hazinam, Bu dilimde yine ağınam. Şulgen menen Ural balağı, Milletimden bugün bağı. Башҡорт йыйға ниңә башҡортто? Юғалтҡанбыҙ әллә беҙ ҡотто? Кот ҡойорға имсе юҡ бөгөн, Берләштерер димсе юҡ бөгөн. Батшаларҙан көтөп фарманды, Юғалтҡанбыҙ көслө дарманды. Йөрәктәрҙә ғәйбәт ағыуы, Күңелдәрҙә ҡоллоҡ бығауы. Барыһына бөгөн ризабыҙ. Шунан килә беҙҙең ыҙабыҙ. Бына рухи байлык ул дөйөм һүҙҙәре емеш. Дөйөм төшөнсә, гомумән ротация нисек төҙөлә. Ротация- Кемдәр эләгә унда, кемдәр шунда бәхет йыламай. Бына ротация буйынса әйткәндә, мин уйлайым, Ҡурай каналы йырсыларға барыбер күп исем бирә. Шулай бит, Дамир, бына Шайбет тифинән һорайым. Сөнки Ҡурайға күп бына әле башҡорт йырсылары сағаңлай башланы. Клип төшөрөп алып килһәң, уның тамашасыһы бар тигән һүҙ. Ато йөрөйҙәр инде икенсе төрдә, тип Татарстанда ул әллә ҡасан китте бит шоу бизнес. Хәҙер аңлай башланылар. Клибың булмаһа, Ҡурай каналында 5 клибың булмаһа, йырсы түгелең. Һин бер дә һине ҡаршы алмайҙар да, көтмәйҙәр дә. Ротация һәтенән килгәндә, Янис, миндә мәсәлән, мин коммерция каналы түгел, мин аҡса һуғып ултыра алмайым. Минең ундай маҡсаттарым мин әле үҙемә ҡуймаған, мин ул кимәлгә Әммә был көн талабы киләсәктә бар. Киләсәктә ул киләсәк, мин үҙем әҙер улаға. Минең бүгенге бурысым, ниндәйҙер кимәлдә профессиональ йырсы, әгәр дә мин хәҙер аҡса һуға башлаһам, профессиональ булмаған, әйтәйек, һауынсы һымаҡ кимәлендәге Хужабикәләр йырлай башлай. шундай йырсылар күп инеп китәсәк, аҡсалы кешеләр. Улай булһа, каналдың зауығы бөтә. Бүгенгә мин уйлайым, минең талабым әлеге кимәлдә сифатты бөтөрмәй генә халыҡ тамашасыны ошо ҙур цифровой телевидение артында ҡаушалып 1000 ишектәр бикләнгән ваҡытта Ҡурай каналының тамашасыһын юғалтмау минең әлеге маҡсат. Киләсәктә, әлбиттә, беҙҙең хәҙер артисттар үҫеп, мына Заһир Ҡотлосурин, крутой продюсер, клиптар төшөрөп, раскрутка, ротациялар китһә, мына йырсыларҙың бит үҫеш аңдарына барып етте, клипһыҙ булмай. Дөрөҫ әйтәһең, Ҡурай каналы бөгөнгө көндә ул башҡорт эстрадаһын, башҡарыу сәнғәтен, ниндәйҙер кимәлен, критерийларын күтәрҙе. Сөнки, мәсәлән, әгәр ҙә һин еңел елпе килде китте текст яҙып, шанан тиҙгенә телефоныңа төшөрөп, клип китереп бирә алмайһың. Сөнки мына был йәһәттән һеҙ шул талапты тағы ла юғарыға күтәрһәгеҙ һәйбәт булыр ине. Фәҡәт текстҡа иғтибар итергә кәрәк. Һүҙҙәргә, йырҙың һүҙҙәренә, көй аранжировкаһына иғтибар итергә кәрәк. Төшөрөү кимәлдә бының өсөн Ҡурай каналы әгәр дә ошо эште даими алып барһа, ошо планкаһын төшөрмәһә, ул беҙҙең сәнғәтте, беҙҙең башҡорттарҙың сәнғәтен күтәрәсәк, сөнки ниндәйҙер критерийҙар буласаҡ. Һәм талаптар беҙ уларҙан төшөргә тейеш түгел, әммә юғарыраҡ китергә тейешбеҙ. Ғөмүмән алғанда, бүгенге көндә беҙ маҡтана алмайбыҙ, беҙҙең һәйбәт йырсылар, һәйбәт артисттәребеҙ йәлеп иткән тип. Мына мин нәмәгә бына әйтәм, Димаш дигән егет бар Ҡаҙағстанда. Бүгенге көндә ул
Бұға тиклем... Димаш Құдай берген. Құдай берген. Бұға тиклем бүтін саясменнер, бизнесменнер алияқтан ішлей алмаған ішті ішлеп қазақ халқын дүния кемелінде яқтық қыла қойды. Қытайға бар, Қытайдағы шоуға қатнашы. Шон Америкалаға шоуға қатнашы. Мына Ресейде оны нейді бітінде Кремль залында дур етіп қаршы алды шоуға. Мына бізге керек өзі біздің ошондай Өзүбүздүн йондозу. Бүгүн ерсилардын Шуга мен эгерде Курай каналы эң бир бирден бир башкорт тиги ярын башкорт тилинде жазылган жердер пропаганда болгон канал боларак ул ошо мына кемелди тағыра юғарырақ қойырған инентип әйтірге тілеймін. Мен онымен келешем, ол теге артисттардың, герслардың бүгінгі ең ауыры орыны мына біздің герсларға иқтибар етмейді. Иқтибар да етмей, ақсалар ылай етмей. Татарстандан қарайдар да, бізде бүтін Татарстан қарай. Дұрысын айтайым, олар айта біздің ТМТV, нейдермен каналына қаран, хәзен еректі материал көпті, тауыштар, алқытмаған тауыштар. Мына қайдан сұқып көмейін қойған да бізде талантлы. Шына мына біздің Алмаз Хусайынов бойынса кетті бетінде, Хусайынов Татарстанға кетті, бәйхас кетті. Мен айттым бүтәһен әле. Алмаз Хусайынов нык һәләтле тенор. Уның һымак тауыштар бездә нык күп. Шуга уга игътибар юк. Әгәр безнең 500 кешегә Алмаз Хусайынов күп бер тавыш булһа, безне күтәр. Бездә бүген һәр мына Алмаз Сирусин бар, Рауф Исанчурин бар, мына Дамир Таипов бар, Марсель Кутуев бар, Рөстәм Шакбалов бар. Буранбай филармония бар. Буранбай филармония. Бездә герслар нык күп, уларга игътибар етмәй. Игътибар булырга теш, бездә булырга теш, нисәгә әйтәм. Мына без дәүләт кимәлендә бер ярдәм да алмайбыз. Башкорт җырын үткәрәбез, бездә кимәлдә уларда асабыз, исемдәрен күрһәтәбез. Артадан үсеп китә алмайлар. Ротацияга индерәм мин аларда. Ну клиптар төшерергә мөмкинлегем килһә төшерәм иде Дамирәйме. Концертларга тыгып берәм, йырдарын бирәм, ретро йырдармын айрус эшләйбез бит алар. Но ул булырга тиеш шундай конкурс, зур конкурс булырга тиеш. Ул нык 50 продюсерлар менән эшләнергә тиеш. Уның яртыһы булырга тиеш коммерция сыгымы менән, яртыһы дәүләт кимәлендә. Менә без әле Ринат Аргамак төркеме бар бит. Шуңа тәкъсим бер проект эшләп йөрибез. Алла верһә килеп сыка, ул безнең яшьләргә зур юл ярырга тиеш. Ринат менә әле бүгенге көндә Финляндиягә йөри ул. Үзләрен хаталар алар менә герслар базарына китте ул. Фестивальдар базарына китте. Шуңа күрә лә киләсәктә шул килеп сыка һәйбәт була. Ну буны эшләр өчен тагыла көз кирәк. Бүтән мәнәлә теге башлап булмай бит. Әгәр дә татар җырын, Татнефть ниндәйдер кимәлдә кара икән, һәм уларның бүтән телевидение компанияларын, шоу-бизнесларын, һәрбер герсларын Англиягә ибәргә самолеттар менән бирәләр икән. Хавантуйдарына Вагапов исемендәге фестивальдар булдыралар, классик музыканы, попсала түгел күтәрәләр икән. Улар эшләйләр бит дәүләт җәһәтеннән. Улар перепис кадерләнәләр. Улар ниндәйдер кимәлдә милләттең бу йырсларын сукып сыгарып заугын күтәрәләр. Әмма ундагы йырсларның да иң сифатлары Башкортостандан. Шуңа күрә безнең Башкортостан үзе ул сәнгатьтең сыганагы. Бездә зур төрки телләр арасындагы мәйт үләм конкурс булырга тиеш. Менә килеп сыкалла бер безнең эшләр һәйбәт була. Музыкаль төрки телләр менә Азия даушы һымакмы. Шундайрак крутой конкурс була сагала бер. Ул шунда килеп крутой теке. Телерадио компаниялар берләшеп, мотлак музыкаль каналдар Үзбекстан, Казахстан, Киргизия, ул Аймзингер һымак булырга тиеш дип уйлыйм. Курай, бір қазанда туктамай. Курай йырлап, арымай. Курай, йөрәкләрне яулай. Зас. Курай менән яқты келәсәккә. Alsak bulayık birden, ul hakta
Bizning studiyada o'tira shunday shap yigit, диапазоны бар, моңы бар, кәйфияте бар. Дамир Любимый баритон темы халықтың. Яратқан Курай баритон. каналынан асышы, табышы, алып барусы, хатта ки бәлки yüzü булыр келесектен. Дамир нисек туяган ошо Курай майданында үзеңдә. 7 классик тавышлы йырсы. Бүгінгі әйтілгәндердің көп хүддері менен келешем, хүддерігіз менен һәм өстөп әйткім келе. Элеге біріншісінен Курай каналы тұрғанда әйтіп өтейін. Курай каналында менің ойымса һәр яштегі кіші өсін тыңларлық йырдар, қарарлық тапшырулар бардыр деп ойлаймын. Яш бұхала, олы бұхала һәргем өдіне көңіліне ятышлы адық табалалыр деп ойлаймын. Бұл бірінші мақсат burada еш каналдың шлай бетінде, бірінші талап. Немелер өстер керектерінде бәлки. Шунан неме айткым келе. Мен өдім мына хәдә әйтеп кеткәйнегә Заһир агай опера ярсыһы килеп, эстрада ярсыһы менән бер сәхнәлә ярыша алмай итеп, ул мөмкин түгел дип. Нисек әйтергә икән? Дөрес итеп. Ол бүгінден опера йырлай торган егет. Бүгінден оны көтер, Yok, бұл buna театр benim бәлки eğitim- Геликин опера, Қазақстан, Астана опера. Yok, men aytdim konkurс бойынша yıllay ala. Тек бұл тамақты, шылай бетінде. Конкурстың концепциясы болуға тиіс. Бүгінгі күнде мен аны көрмеймін. Яңынан клиптар төшерүсүн, яңынан йырдар эзләрүсен миңа композитордар мына нисек әйтергә етинкеремей. Мына гел миңа охшамай, мына охшай ул йырдары, но минең тавышыма мына нисек әйтергә Рим Радик Гариевтың мына башкарган йырдарын мына йырлап йөрим мин әле. Теләйем мына шуны хымыграк йырдар, яңырак вот. Или Муслим Агамаевтың йырдарын мына гел йырлап йөрим. Башкаруусының кимәле, безнең композитор кимәле Югары үткән. Композиторлар мәктәбе югалган. Хакуйтеге без композиторлар союзы. 2 октава итеп толтырып, 2 октава ярым итеп Буранбайды йырлай алган егеттер бар бит инде. Мен дә йырлайм Буранбайды. Вот шундай итеп 2 октавалы итеп язган шундай матур бер йыр булган чеп йырлам. Күкрәк шулай. Мына нисек йырлай башкорт егете оркестр кушылып. Курай каналында клип төшөрдүк бит инде. Шул ниндейдир кимәлдә популярлык бирдеме, өстөнөмө дигән һорау. Әлбәттә, буна шуны әйтеп башлады. Кеше таный баштан мына Әйтим, Курай каналында минең клипим сыккайны дип. Курай каналында минең клипим сыккайны, мына нисек әйтергә. Кешеләр күбрәк белә башланнар, шулай ук контакт селтәрендә, Инстаграмда күбрәк кеше үттерә башланы. Шул яктан мына әлбәттә рәхмәтлемен мин Курай каналына һәм Ну, телевидениенең өлеше бар, популярлык ягыннан ниндидер дан китерү ягыннан. Мына Дамирдың миңа әле бер фикере охшаны һәм ул миңа мына ни астыйында бер проблема ысынапта мына мин әлеге вакытта шул тагын казак егетенә кайтып калам. Композитор Игорь Крутой Димашты ишеткәс Нихаят минең көйімді йырлай алырлык кеше килеп сыкты дип әйтте. Чөнки бүгенге көндә мин мына язам көйләрендә, әмма мин мына фақат артистка карап язам Уның мөмкинлегенә карап Мына минең бүтән көйләремдә, теләгән көйләремдә йырларга нихаят кеше килеп сыкты дип әйтте. Шуңа бүгенге көндә мин нык шатмын һинең өчен. Аснапта безнең бүгенге көндә Әлфия Юсупның әйткән сүзләре бар. Мин ни өчен Сават Низамиевты йырлайм? Чөнки ул рәхәтләнеп йырлай торган йырдар яза дип. Аны шул өс ноталы композиторлар турында әйткәндә, Менә бу композитор түгел йыр язучылар. Дамирның мөмкинлеген асусы композитор. Игорь Крутойга күрһәтерлек композитор. Дамир гына түгел. Кештер филармония тулы, уларга йыр язучы композитор. Шуга әйтәм бит Салаватага яшәһә бер, хатта бер 15 ел тагы бер 50легән йыр язган булыр ине мотлак дип. Әле шуның йырдары күбәя килә. Радик Гариевтың, Рамазан Янбековтың, Фәрит Бикбулов, элек булар алтын фондта һакланган ретро йырдар менгән әйләр. Шәп йыр язучы юк. Шулай ук Рита апай, мына алтын фондагы йырдарды телевизор аша күрһәтергә ярамый дип әйттек дә, җитеп бармады. Әгәр дә шуларда яшьләр мына без яңадан яздырһак ничек була? Һәйбәт, бу бик яңа бер проекттан ретро концерт. Ул бик күп бит ул. Йырлай алырлык йырсылар бар. Фәнүз апай Надыршинаның китабы бар бит инде. Гүзәл Хәмитова эшләгән. Шуннан алыгыз да йырларга да китерегез. Ey hutile Ömer milgellere
Бір ебім китеп әйленіп, арғымақтай сабайылдарын, тоқтатаңсы тартып ялынан, болыр мекен миннен бәхетлерек, яшілігіме қайдам яңынан. Шынан элекке беден 70 сыйлар адағында екен сыйлары қара ақ бұхала запистерді көрәтірге керек. Çünkü көрәтірге керек. Ол бит қара записті көрәті өрге керек дегенде бүлдірем HD форматқа көстік бит біз. SD-нан HD форматқа көскіз, оны біріншіде техник мүмкінліктен çünkü біз алға барабыз. Ол несік кіна тілек болғалы, оны көрәту мүмкінлігі жоқ. Біз мына қайбір ядмаларды хатта 95-2000 жылдағы хатта қайбір ядмалар түшіп қалды. Ердар фондта ята несе yüzлеген. Оларды көрәту мүмкінлігі жоқ, çünkü сифаты жоғала. Қазір цифровой телевидение бит бейтәбіз битінде. Шуға көрә олар қызғанысқа қаршы біз зур мына нейдің арасында тұрып қалды. Принципте қарайды болмайды. Осылай рамка менен қай вақыт келіп сыға бит, ол техник мүмкінлігі болмайды. Ну, теге Бір ескегіне черно-белый варианттағы цифры телевиденияларға не болдырғанда контент, онда мүмкіндір деп білемін. шоға, ну, демек, ішлерге әлі ішлерге орын бар. Білгеніңе кеңе бара тұрған Юлдар яқын әлі алыстар Шулай да ең бит ерегімді Бітмәсімі бітмәс қағыштар Көздерімді бірді алмам енді Ине алып кеткен юлдардан Мәхәббәтім диеріне мәні Өткізгені өткізді юғалған Öküp ilağım yok Köpten indi Şaşıp gülgen yok Nime buldu Dostlar nime buldu Nime buldu Mine belgen yok Nime buldu Dostlar nime buldu Nime buldu Mine belgeni yok Gönderinin arasından Kütten kütten Negene üdürüp Корей каналында ердардың аранжировкалары бетінде хәзер бір түрлі. Мен тірі музыкаль инструменттар қолданып аранжировкаларынан виялармен шолай болған. Башқұрттар оркестрмен шолай ба келе ме? Әдемі тұғылмен ұзына бел талдың ма? Нихаят, мына мен әйте тұрғай, мына менің үшін, әгер де халық ерсі екен, Хин үдіңді ерсі үйратты деп хана екен, халық ерсі екен. Хиннің біздің халық инструменттар ансамблі бар, мына оркестрі бар, нони теветінде. Шуныңмен ерлай алаға бір-екі программа бұларға дейш. Әгер де хин эстрада әртесі деп үдіңді хана екен, эстрада оркестрімен ерларға хиннің репертуарын, мүмкіншілігін, кемелің бұларға дейш. Мына сол вақытта хин снапта халық ерсі, яки эстрада ерсі бұларға дейш. Әтіге бір үст дүрт біздің аранжировщик бар.
шулардың Гел бер төрле бір түрлігіне көй, бір түрлігіне йырға әйләнділә кетті. Сөнки уларда да мин әйтәм Татарстандан килә күп нәмә. Сөнки Татарстанда теге банкетларда йырсылар, халык бит әүдем, улар банкетка йырсыларны күбрәк сакыралар да, безнең халык тамашасының зауыгы бөтәлә. Менә бейеп кайттым әле шуның йырына. Шан Хорайдар бит названты. Банкетка шулай йырсың бармы нитә? Менә шуны алып. Безнең менталитет икенче. Юк, менә бундай бейс кирәкмәй, миңа бейгән кирәк әле тидер. Мин шуның йырына барып бейеп кайттым тидер. Мин уның йырын тыңланым тимәйдер. Менә шундый кызык тамашасы. Әмма ул мин уйлыйм, ундай нәмә үтеп китә ул вакытлысы. Үтеп китә, чөнки кешенең бит яше барган хайында ул үзенең йөренә, үзенең йырына, моңына, асылына якынрак килә. Яшьсакта әлбәттә безнең Урал йырын тыңлап уга бейге килмәй. Безнең бүгенге дискотекага, бүгенге гел бер төрле генә торган аранжировкалардан торган йырларга бейге килә. Әмма яшь үткән һайын һин үзеңнең моңга тартылаң, шуны илай тыңлаһың, шунда гына аңлаһың һин үзеңнең халкыңның рухын. Шул менә әле әйттем бит бейге килә дип. Милли шоу-бизнесқа улар туй бизнес камасалай башланы. Сынапты. Банкет бизнесі камасалай башланы. Чөнки 1-2 йыр хит ятып алдылар да халық шуға хурау туа. Ул азна хайын үден кеше бит күн хайын өйләнә күн хайын туган үткән. Азна хайын үден хатып тикери. Әмма иҗатчы буларак үтәчә алмай. Менә был гомумән безнең дөйем милли сәнгатьтең дә тормозы булып тора. Шуга без артистлар Корай каналында фақат сифатлы йырдар, тере тавыш инструменттар менә элек шулык менә Роза Кучукованың мәсәлән йырдартына Вия менән Фәрида Кудашевтың музыкаларын қалай дип. Наил Галиевтың менә Вия менән Бәхти Гайсиндың адакы, наверное, Вия телевидение. Голова. Ишеткән ул, наверное, дуслар булгандар Марат Юлдубаев. Дөрес. Шуга безнең артист йырсы Корайга килеп бәләгә икән, димәк, ошо талаптарга җавап бирергә тиеш. Минем бер генә Туй бизнесына әйләнеп китмәһен. Менә бүген каналларның рейтингы бик мөһим бит инде, ягъни каналдың үсеше ул дәүләт кимәлендә учредительләргә кирәкме, улар карайда рейтингта. Бөтен менә хандар хәлите сынапты. Һәрбер хан, акса ханлы, күпме сифа кеше караганын. Бұл ехеттен әйткәндә, мына бед, үзебезнең Курайда бит мин кыскырып йөри алмайбыз бит инде. Бед Курай каналы, Башкорт музыка каналы. Бед шуны икенче яктан асу өчен, үзебезнең геройдар булган өчен, Курай каналы тапкан ябай кешеләр, ябай геройдар булган өчен без Курайданы дигән телепремия булдырдык бер ел элек. Курайданы телепремиясындагы геройдардан бөтә дәгъвәтләр 300 га якын кеше, без икән кешене хайланык. Уларның һәрбере китап язардык иптәшләр. Мына хоклана мин һәрберен яратам, мин һәр тапшыруды карап барам. Мәсәлән, мехрибанлы гаилә, үзләренең 7 бала, тагы 5 бала алган гаиләләр. Меценаттар, шундый меценаттар бар, без уларны белмәйбез. Улар нимә генә ярдәм итмәйдер? Карт инәйләргә, нидәргә. Эшлекле ханымдарды беләһегезме? Һәрбере заук, һәрбере акыллы, һәрбере улар милләт тоткан. Шуларның бере бере тамашачыларның һөюен яулаган безнең Алибаева ханым, Гөлсәсәк ханым, ул бик рухлы, патриот һәм менә безнең Курайданың герое дип әйтәм мин. Нимә кирәк булды был хезгә Курайданы премияһы? Һез булай дип. Ул халык тәкъдим итә. Мин белмәнем дә Курайданны мине тәкъдим иткәннәрен. Адак шылтыратып әйттеләр бит инде минең һеңлем тәкъдим иткән икән. Гөлсәсәк апай, һин еңергә тиешең бит инде. Мин аңлап та итмәнем нимә икәнен, шуннан һуң адактан гына һез сыгаргас кына аңланым мин шунда. Кайда килеп эләккәнемде. Башта ярар дип кенә каранык бит инде, адактан бүтән кеше уже теге шул сем артымы, сем. Сәмләнеп, шуннан шылтырата башланылар, шуннан карай башланылар, шуннан Курайды хәзер һине күрерсең көндә куеп куям дип башланылар бит инде. Онда мине генә түгел, менә башкаларын да күрерсең Курайдан. Манагы кешеләрдә. Буңгы вакытта ялкыттык. Менә Курайданы телепремияһына Мала ялкытты ише. Бөттү, бүген тавыш бирү бөттү. Курай каналының милли телепремияһына тавыш бирер өчен безнең республиканан бөтәһе 62 мең тавыш булган, беләгезме? Тамашасылар 62 мең кеше тавыш биргән. 62 мең тавышка нитеп карамай инде көлүп дигән бу. Юк, бу һәйбәт, чөнки менә һәрбер конкурс ул бит кешене дүрләтеп ибәрә. Менә ажиотаж булды, үпкәләүләр дә була. Мин үзем һәрбер йөрдем. Менә нейде яратам инде, менә каләм осталарын, ягъни анда Нурдиле яратам, Айгиз Баймөхәммәтовты яратам, Куатованы яратам, Лиропайдылар. Карамайым шуга, кызлар да киләм дә күн һәй өстәлгә алга һалар бит. Бүген шул бара бу. Мәйтәм, минең йөрәгем туктай һәрбер өчен һәр белмәйм. Ул телепремия
телепремия, ул көмеш телепремия, ул көмеш ысынлап та кыйбатлы Курай даны дигән көмеш медаль, медаль тагасак бит медалларга һәр берсенә. Ул шундай ней менән, ул ысынлап та халык даны булган. Курайдың даны гына түгел, халык даны дигән милли беренче милли телепремия. Мен уйлайм, уны халык тамашасы ышанам, халык кабул итеп алыр һәм киләсәктә ул телепремия ел һайын булыр, тапшырырбыз. Гадел премия булыр. Гадел премия булырына мин ышанам. Курай каналы шулай ук Рита дуслык каналы, Өфө казыннары Башкортстан Татарстан дуслыгы. Бына уларны нисек башкача яраттыгыз? Курай каналын үзләре йырслар, татар йырсларын нык ярата. Яудат Шакиров белән Зөлфия апайлар. Без башкортса йыр яздырабыз, без Башкортстандан тидер. Алар без башкортсталар. Курай һәм йөрмәйләр бит. Курай тыңлайдыр. Апайдың бит әйткән үзе лә бар. Башкортса йырлаганда хатта мен бер тапкыр гына яздырган сактала, бер генә тапкырда ла яңылышканым юк. Әллә уның ысынлап та кануннан микән? Улар бәлки исбатлап кына әйтелмәйдер, бәлки ниндәйдер сәбәпләр менән әйтелмәйдер. Әмма уларда бит канунда бар бына ошо озын йырды башкару. Әйткәндәр бит башкорт халык йырын башкару өчен кемендә башкорт булып турырга кирәк дип. Ана шуның сәбәбе, ана шуның сире ятмаймы икән? Әгәр дә улар башкорт халык йырдарын шул тиклем кимәлдә оста итеп. Шуны менә әле Ризетме Зинера Рамазановтар кисә килеп киттеләр инде. Ой, башкорт аудиторияһы тидер. Сәскәләрен тотып киләләр, тәдилеп торалар. Улар шул тиклем рәхмәт әйтә беләләр. Икеһе лә менә исте китерделәр инде менә. Менә Фәдис Ганиев әйтә, Башкортстан тамашасылары икенче ихлас. Улар киһәләр һәм теге киемеңдә неңдә тикшереп карарга килмәйдер. Улар моң тоңларга киләләр. Алкышлап кул сабалар. Улар ихлас тамашасы, сын башкорт тамашасы шундай. Шуны Татарстан йырчылары яхшы тоялар. Шулар бездән кайтмайдар, йөрүйдәр. Ниндәйдер бәлки кайберләр еңел килеп йырдан аларда алдатып та ибәрәләр. Теге формага кема торган шалтырауклы кием менән. Әмма башкорт тамашасы бик хидик. Менә кирәк. Язган икән һагыштарга уралырга, әлдә һагынып сыгам һинең юлдарыңа. Китһәң дә һин гаепләргә хакытарым юк, рәхмәт кенә әйтеп калам булганыңа. Һин икән ул гомеремә һәр кешем, һин икән ул яндырусым кидерүсем. Мыңдар булып урын һалдың йөрәгемдә. Һин икән ул берәү генә. Һин икән ул гомеремә һәр кешем. Һин икән ул яндырусым кидерүсем. Мыңдар булып урын һалдың йөрәгемдә. Һин икән ул берәү генә. Курайдың үзенең булачак продюсер үзәге, режиссерлар, Янис әлеге мәлдә клипмейкерлар. Янис мин әлеге мәлдә сер итеп кенә әйтәм. Бүгенге көндә без республика җитәкчелеге һәм безнең учредительләр тап шул эшләр буенча алып барабыз. Зур эшләр, Алла бирһә менә хәзер безнең документлар бүтәнәмә нителһә, киләһе еллардан мин уйлыйм безнең яңгыры усыры булһын дип теләйм. Әйтүле кыен бит сәясәт. Шуңа күрә шул эшләр килеп сыкка, безнең продюсер үзәгенә түгел, безнең бәлки студиялар булып китер. Үзебез яңгы сахолышта, Алла
Аберха башкорт мәдәниятенең йөзе булган, майданы булган, ниндидер кимәлдә бер канал тагыла булыр, шул Чөнки уңайтыр бит дигән. ошо эсендә саккана эшләп йөрүнең бит әз генә булһалай бит. Бына Курай каналының үзенең студияһы булмаугына ла шул тиклем зур авырлык тудыра бит ул. Бер мөештән ниндидер кемдәндер калган вакыт менән генә файдалану. Курайдың әгәр дә үзенең ысын мәгънәһендә үзенең йөзен күрһәтердәй тапшырулар булырга тиешкән, уның мотлак үз студияһы булырга тиеш бит. Курай каналының командаһы кемдәр унда эшләй, кемдәр эшләргә тиеш, кемдәр эшләргә лаеклы. Рита, нисек хайла барамын ошо яшьтәрдә? Мия Курай каналында нык яшьтәр менән эшләү. Акча дөрес әйткәндә мин улар менән үзем үсәм дип әйтә алам. Чөнки улар теге артка һөрәмәйдер. Уларда минлек юк. Беренсенә бер тип тигез утырып сәясәт, тип тигез итеп эшләйбез. Улар Света бәлки аңлап та беләң дә инде уны. Без әйтеп алабыз, улар мине тәнкыйтьләй, мин улар мия шундай демократик нидә эшләй, мия шундай безнең каналда шулай булу охшай. Без бер-беребезгә әйтәбез, бер онытабыз, утырып сәясәт, яшьтәр менән мин әйтәм, әйдәгез, менә мин һезгә әйтәм хәзер, мин дөресме һез миңа әйтәгез. Шуннан безнең Денис Абрамов бар бит инде, урыс егете. Вот, Рита Ришатовна не правы дип башлай бит инде. Где они правы, тем по полочкам һалып бирә. Шуннан без ошай һәдә безнең бер нәмә бар, слабый звено, иң бушак урын командалы кем. Безнең алга киткән эштәр кем? Ошонда нинди нәмә кем кайда тукталып калдык? Ошондагы тамашасы ошо нимә уйлай ошо эштән? Без үзебез схемамен һызып, шулай дип аралашып эшләйбез. Но каналда менә әле яшьтәр килә, һәләтле яшьтәр килә, миңа охшай. Улар телевидениегә бүгеннән килеп кенә тапшыралар бар, улар өйрәнергә тиеш контент. Мин уларга әйтәм, зауыгызды булдырыгыз. Иртәнсәк менә 1 минут, 3 минут тапшырды басканда пультка менә данна дәрәҗәһенә тамашасы шул вакытта ул бөтәһен дә алырга тиеш. Һеҙҙең булырга тиеш. Олуг өсөндә, яшь көсөндә, бала өсөндә контент булырга тиеш. Менә шундай нидәрдә мин аларга талаптарҙы куям. Һәм яшьтәр менә киләләр бездә. Фәрваз Рафиков, без башҡортса хоккей комментаторҙары бар бит инде. Фәрваз Урманшин менән Фәрваз Рафиков менән Урманшин Рамил. Улар бездә башҡортса хоккей башҡортса хоккейды комментировать итәләр. Ул бик тамашасыларҙың яҡшы ҡабул итеп алды. Шуан имеш-мимеште менә хәҙер яңы алып барыусы эҙләйбеҙ. Ул хит-парад буйынса була. Беҙҙең күп нидәр тапшырды. 7 егет проекты. 7 егет проекты. Базарында эшләнелде ул реалити-шоу. Беҙ аны ВСТ-ға ла бирҙек иң беренсе. Һәр Ҡурайҙа ла китә. Бергә шул команда эшләгән нидәр. Йәштәр өйрәнә шулай тип. Уйлайым инде мин өйрәнеп шулай булһа матур ҡулдар эшләргә мөмкин тип. Белем алыу, тәжрибә туплау буйынса мөмкинме барырга Мустафаға, әйтәйек Арман Дәүлетьяровҡа, Үзбәкстан, Ҡаzaҡстанға? Беҙ Ҡаҙағстандың каналдары менән бик һәйбәт тығыҙ эшләйбеҙ. Үзбекстан менән эшләй башланыҡ. Беҙҙең тәжрибә алырға егеттәр барып ҡайттылар. Һәм баралар да уларҙың кәйефтәре төшөп ҡайта. Нишләп Ҡаzaҡстанда уларҙың музыкаль студия, уларҙың шулай йырҙы яҙҙыра торған студияһы шулай тип бахыр һымаҡ ҡайталар да йөрөйҙәр. Шунан шан йөрөйҙәр, бер 3 көн йөрөп алар, шаңҡып, шан ярай беҙҙе ни тип шулай тип китәләр. Сағыштыра башлайҙар алар. Шарттар бит мәсәлән ул целый республика, мен аларга әйтәм, Казахстан дәүләт, ул зур дәүләт. Уның аленсе каналы бар. Уларга шундай аҡса бүләм әйтәм. Анда бит аудитория киң. Безнең бит аудитория бит тарыраҡ, без бит һәм яғынан әҙерәкбез. Шуға теге ҡайҙа күпселек, шунда аҡса, шунда һатыла. Шуға беҙҙең артистәр ҙә хәҙер күберәк ике телдә йырлай башларҙар, ике телле артистәребеҙ күбәйҙе. Шуға был әлбиттә теге заман, бәлки иғтисад талабы. Но шулай булһа ла үҙебеҙҙең ысынбарлыҡты, үҙебеҙҙең үҙенсәлекте, сөнки беҙҙең милли үҙенсәлеге ул беҙҙең көс, ул беҙҙең донъя кимәлендә, әгәр дә донъя мәҙәниәтен алғанда, башҡорттарҙың бөгөн көндәге ошо милли сәнғәте ул беҙҙең теге маркетинговый термин әйткәндә исключительная особенность. Потому что башка ер шарының бер нөктәһендә лә мындай сәнгать, мындай мәдәниәт, мындай халыктар юк. Димәк, без ошонда гына хакланганбыз, барбыз, буласакбыз һәм без буны дөньяга танытырга тиеш. Иртәгә Ҡурай каналында нимә күрергә теләйһегеҙ? Башҡортса фильмдарда булһа. Сериалдар Менә эштән ҡайтабыҙ да һигеҙҙән һуң шул ваҡытта күмәкләшеп бергә ултырып ҡарарға була. Һигеҙ туғыҙлар. Эстрада йырҙары етерлек бит инде монда. Классик йырҙар, әҙерәк ариялар башҡортса булыуын теләрмен. Артисттар менән осрашыу һәм ул ниндәйҙер бер студияла ғына ултырып түгел, уларҙың тормоштарына, ижадтарына, өйҙәренә, ғаиләләренә ҡағылышлы. Әйҙә булһын студияла яҙҙырылғаны ла йәлеп итеү күберәк йәштәрҙе асыу. Күстәнес тапшырыу бар, ул беҙ бергә эшләйбеҙ. Беҙ ойоштороусы, ул бына шундай нидә килә ул беҙгә. Күргәнем бар, ҡарайым. Заһир. Һәйбәт бу. Заманса булһын. Һеҙгә рәхмәт. Яни
вакыт куласагына ҙур рәхмәт беҙҙең Ҡурай каналына иғтибар өсөн. Һәм мин әйтеп үтерәм, Ҡурай каналының быйылғы 10 йыллыҡ байрамы ул ойошторыусыларҙың ғына түгел, ул ғөмүмән беҙҙең дәүләттең, башҡорт халҡының ҙур байрамы. Һәм әйтеп үткән килә Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимовҡа ҙур рәхмәт. Ваҡытында шундай каналды асҡаны өсөн беҙ рәхмәтле. Мин уға ихлас күңелдән рәхмәт әйтәм. Уйлап, фекерләп, ваҡытында аса белгәндәр өсөн. Һәм әлбиттә теге халыҡтың ышанысын яҡлап, киләсәккә алға барыу, туҡталмау, үҫеү, конкуренция заманында үҙ үҙеңде юғалтмау ниндәйҙер кимәлдә шундай эштәр менән эшләү теләге тип уйлайым. Һәм һәммәбеҙ лә Ҡурай байрамы менән ҡотлайыҡ. Ҡурайдан телепремияһын еңеүселәрен, коллегаларымды, улар да үҫһендәр, һәр береһенә шундай теләктәр. Ҡурайғадан Ҡурай моңо тынмаһын. Рәхмәт һеҙгә. Ҡурай иң шәп канал. Ҡурай менән бергә булайыҡ. Ҡурай, мин һине яратам. Ҡурай инде. Иң шәп йырҙар Ҡурай каналында. Ләззәтләнеп, рәхәтләнеп, Ҡурай йыр-моң каналын ҡарағыҙ, дуҫтар. Ҡурай 100% башҡортса. Ҡурай ТВ һеҙҙең өсөн, дуҫтар.